Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung sampun mapiteges indik pengelolaan Pantai Kuta risampun molihang urati saking Penjabat Gubernur Bali. Santukan pemerintah nenin mutusang pacang ngambil alih pengelolaan Pantai Inucap, mangda sida kakelola becik. Wantah Pantai Kuta, Pemkab Badung marencana pacang ngambil alih pengelolaan pantai-pantai selantang wewengkonnyane. Duaning asapunika, Pemkab mastikayang pacang tetep nyarengang desa adat soang-soang ring sajeroning proses pengelolaan. Sekretaris Daerah Kabupaten Badung I Wayan Adiarnawa ngawedarang, rauh mangkin paiketan dane kantun ngrancang pola pengelolaan kawasan pantai anutin saking regulasi Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 indik kewenangan pengelolaan pantai ring pemerintah daerah. Mungguh ring pola pengelolaan sane karincikang inucap, risampun pengelolaan kaembel olih pemerintah, majanten makasami baga pawangunan miwah penataan pacang kalaksanayang pemerintah, rumasuk nenin anggaran. Selanturnyane potensi ekonomi sane tumbuh pacang kalimbakang olih desa adat anggen pahan utsaha panglestarian adat miwah budaya. Pamargi inucap mamargi selantang pantai ring Kabupaten Badung, malarapan penataan sane sampun kamargiang ring Pantai Mekadi, Kuta, Legian, Seminyak, miwah Jimbaran raris kalanturang ka Pantai Canggu. Sistem bagi hasil pantaraning pemerintah miwah desa adat inggih punika 60-40, 70-30 utawi telung benang 25. Adiarnawa ngawedarang, penataan inucap majanten sida nangiang potensi ekonomi sakadi pawangunan kafe sane dados aset pemerintah daerah. Punika mawinan pacang kawentuk pola retribusi pantaraning pemerintah daerah miwah desa adat ring sajeroning mastikayang pengelolaannyane mamargi efisien saha nglantur. Bali Post nguningayang.